Pathian bia van zoh ti hna usih ti ka duhmi cu Salm 131 si lai. Salm 131 kha kan van zoh ti hna lai. Salm 131 a dihlak tein khan kan rel ko hna lai mu. Maw Bawipa, kai phorhlawtnak kha ka hlawt cang, kai ruamkainak kha ka chuahtak cang. Thil lianngan kha biapi ah ka ruat ti hna lo. Ka ca i a har tukmi thil kha zei ah ka rel ti hna lo. Ka hna a ngam i ka lung a dai ko. Ngakchia cu a nu ṭang ah dai tein a ih bantukin ka lung cu ka chungah dai tein a um ko. Israel, atu in zungzal tiang Bawipa cu i bochan ko. Kan Bawipa nih a thar thluachuah dang pe piak ko seh. Salm 131 hi atu kan relmi te kha mah mah zate kha si ko i Bible ca chungah a tawi ngai ngai ngaimi Salm chungah siseh Bible ca chung lila siseh mu a tawi ngai ngai ngaimi Bible cang a si mu. A tawi ngai natein kan nunnak ah a biapi taktakmi nun cawn awk tlak takmi thil pakhat kha hika hin kan hmuh khawh i cu zei si ti si ahcun ka thawng tlangtar bantuk van khenh chih ka duhmi cu mu lungdaihnak tawhfung ti si mu lungdaihnak tawhfung mu kha zeirungah hi vawlei a buai tuk mi ah le hi kan thinlung a dai kho lomi hin aho paoh hi lungdaihnak hi kan hal le kan herhmi a si tiah ka ruah le tuzaan caah cun zeitindah lungdaihnak kan hmuh khawh lai? Lungdaihnak tawhfung zeidah a si timi kha van zoh tu ding in Jesuh Khrih sawm kan duh hna mu. I Salm hi 150 um i cu chung a tam bik a tiltu hi David a si. Nan David hi a til thlu lo mu. Nan tam bik cu David a si i zakhat ah hin 73 hi mu amah nih a tilmi a si tiah an ruahmi cu si i nan theih ko lai. Salm rel ahcun te caan caan ahcun lawmhnak in a khah caan le he te Bawipa a thangthat caan kan hmuh lai. Cu caan caan ahcun a lungfah tuk le mu, a ngaihchiat tuk, a mitthli dur dur a tlak caan mu, a thinlung kek Bawipa sinah thla a cami hla a phawmmi zong kan hmuh lai. Nan hika zong ti cu ba bantuk ka si lo. Dai tein te, dai tein thlazil bantuk te, dai tein ese tein mu, olzang tein a thinlung kha a um cang tikah Bawipa sinah bia a ruahmi bantuk te mu, a thin ummi te kha hik ni caan ah kan relmi te cu a van si. A daimi te Bible caang te si. Hi hla hi David nih te a phuah tikah hin hi cu a no deuh lo a phuahmi hlei ka zum lo mu. Mi cu a upat deuh hnu ah, thil tampi a ton hnu ah, thlichia le tilet tampi a ton hnu ah, nuamh caan le har caan a ton caan ah mu, awn caan le sungh caan a ton caan tampi hnu ah hin zeidah a biapi mi a si ti a pemh i a thinlung daihnak a kawl khawhnak le mu a neihnak te kha hika hin a van kan hrawmhmi tu a si timi te kha van in chimh hna ka duh mu kha. I cu tikah tuzaan i kan phi cu ka ka van chim colh lai mu. Ka tlangtar mi kha cu nan theih cang ti, lungdaihnak tawhfung ti kha a si cu a tawhfung cu kan pek colh hna lai. Very simple. A tawhfung hi kan hmuh dingmi cu mi si. Lung retheihnak caah si ṭha bik cu mu toidornak hi a si. Lungdaihnak caah si ṭha, lungdaihnak hmuhnak lam a ṭha bik cu toidornak a si timi kha ni caan ah van chim ka duh mu. So lungdaihnak thinlung cu toidornak hmun ah a um mu. Toidornak in a ra ti zong in khan ni caan ah a phi kha mah ti kha ti na philh lo dingmi te ah van i tlaih ding ah a hmaisa bik ah khan ka van tar colh lai mu. Hi a tawite ko ca kan ti, cang khat nu cang khat kan van zoh lai. Hika hin David nunnak kan ti, David hla in khan zeitindah cu lungdaihnak, lunghnangamnak kan hmuh khawh lai timi kha kan van zoh ti hna lai. A pakhatnak ah hika hin David a timi cu maw Bawipa ti, Bawipa a chawnh hmasa mu. Kai phorhlawtnak kha ka hlawt cang a ti. Ka ruamkainak kha ka chuahtak cang. Thil leng kha biapi ah ka ruat ti hna lo. Ka ca i a har tukmi thil kha zei ah ka rel ti hna lo ti. Ca a pakhatnak ah lungdaihnak ah na tuah hmasa a herhmi cu phorhlawtnak kha na hlawt hau. Phorhlawtnak na hlawt hau. Phorhlawtnak na kaltak hau. David hi Pathian lungthin a kawltu pa ti auhmi a rak si ko na tein a minung a sinak ah hin minung vialte nih kan i peih tawnmi phorhlawtnak hi a rak i pai ve. Phorhlawtnak hi a rak tei ve hau. Cu phorhlawt tukforhnak ah khan a rak tlu bal vemi a si. Voikhat lawng so voihnih mu voi thum tampi a rak tlu vemi a si. Tahchunhnak ah voikhat hna cu a ram i milu kha rel ding kha Bawipa nih a duh piakmi si tein khan minung zeizat ko hme kan si timi kha a ralkap kha mu zeitluk dah kan ṭhawn zeitluk dah kan ngan timi kha min cazin a lak. Na Bawipa a duhmi si lo mu. Zeitluk dah ka ṭhawn zeitluk dah kan chah zeitluk dah thazaang ka neih timi kha cazin a ret ah Bawipa lungthin si Bawipa duhmi si lo. Cu tikah a hnu zei cang. Pathian nih mu plague an ti maw lai cun plague cu zawtnak hi ti ko seh ha fak pin an ram ah a tlunter i minung thong sawm suih leng kha an rak thi. Cu hnu ah voikhat cu Pathian biakamnak kuang kha khua pakhat in khua pakhat dang ah Jerusalem khua ah khan ka luhpi lai tiah khan idea ṭha ngai kha a van nei. Cu idea cu min Pathian ruahnak a hal ta lo. Amah le a ralbawi hna le a khuabawi pawl hna khan meeting kha an van ṭhu i ah idea ṭha bak a si an ti. Anmah fimnak anmah thiamnak in an i rinh i Pathian biakamnak kuang cu mu Bawipa nih a cawi ning te le a thlir ning te khan a rak fialmi te kha an ruat ti lo i anmah nih olzaang tein khan chanthar design tein cawtum lengah khan an van khinh i an van kalpi hna in zei cang cawtum kha a lengpi kha ti a van voi khat cu zeidah a pah sual kan hna maw a pah sual maw si na zei a tlu deng cang a tlu deng cang dah uza timi nih khan ka va tlaih a va nak zei cang a thi colh. Pathian biakamnak kuang kha a tongh le a thi colh i thil ṭha tuk an khanmi cu minung thih lonak ah ai cang. Zeiruangah keimah tinak kha mu keimah tinak lungput te kha David kha rak nei ve mu. Bathsheba kong zong seh a fale te zohkhenhnak kong zong tampi he David Pathian lungtu lungthin kawltu pa tiah auh si ko nain a minung sinak ti phorhlawtnak timi hi a rak tei thlu ve lo mu ti kha chim duhmi si. Tong toidornak timi hi harnak chun te ka Bawipa nih khan a rak cawnter ve mu nun nun a rak cawnter ve. I minung tampi te kan minung sinak hin kanmah tein kan i tongdor kho bak lo. Ca tangdornak lak ah a ṭha bikmi saya cu harnak hi rak si. Fahnak hi rak si. Ca David zong kha cu bantuk harnak tete, bawibanak tete, ngaihchiatnak te a van ton tik a hnu ahcun toidornak dirhmun ah khan a van phan kho cang i cu ruangah Bawipa a ti kai phorhlawtnak ka hlawt bak cang a ti. Ka hlawt cang ee. Keimah i rin in kha nun ka duh ti lo. Ka a fak tuk a ti. A har tuk cang. Ka huam ti lo. Ka ka ba tuk cang. Ka hlawt cang. Ka hlawt cang a ti. David nih ti Bible ca nih atu le tu a kan cawnpiakmi kha a pemh a pemh tuk cang. A pemh tuk cang. Muzei se mu. Pathian nih ai phorhlawmi hna cu a doh hna i ai tongdormi hna cu a cawisan hna timi mu biakam thar kan hmuh lengmang mi kha makha ani cu a nunnak hrimhrim kha a ton i a cawn cangmi kha a si. Cucaah zum law hika hin ti Mirang ca nih timi cu ti my heart is not lifted up ti kan Lai ca kan cun thinlung kha a chim lo mu ka thinlung kha ai phorhlaw ti lo ti mu hika phorhlawtnak ah van chim hmasa ka duh mi ti khoika dah ai thok ti ahcun na thinlung ai thok lengmang lai. Phorhlawtnak hi ti mi hmai i va kun thiam le awnem te mi va chawnh kha a si lem lo. A cheu cu mu mi khi awnem tein hmai mirh ngai tein hmai pat ngai tein um thiam ngai tein amah le amah ai seh chia ngai mi an rak tam ngai ve cu mu. Amah le amah ai tisa ngai mi le ruahnak cheuh khawh lomi tampi an um ve cu. Zeitluk in mu a panh zong ah khan keimah ti lungput kha a thawn tuah khan cun ai tongdor kho lo. Ca tongdornak kan timi le phorhlawtnak kan timi hi thinlung ah ai thawkmi si. Thinlung ai thawkmi si. I titer cu a fawi tuk cu. Nan phorhlawtnak hi ṭih a nung tukmi a si. Phorhlawtnak ṭih a nung tukmi si ruangah phorhlawtnak nih cun Pathian hi an ṭhentu a si lengmang. Pathian hi nai pehtlaihnak ah an donh biktu tampi lakah phorhlawtnak a si. Zeirang phorhlawtnak ti sualnak vialte lakah a hrampi zong in a chim cun an timi ka si mu. Sualnak vialte a hrampi hi phorhlawtnak keimah tinak lungput a si. Pathian ka herh lo, keimah tein ka tuah kho ko ti ruahnak he a rak si tawn. Satan pa van in vawlei a tlaknak kha ai phorhlawtnak ruangah a si. Adam le Eve zong Pathian nawlbia an rak ngeih khawhnak kha oh hi thingthei ei ahcun zeitluk dah mifim si a ṭhat lai ti kha an van cuanh tikah Bawipa nawl kha an ngai kho ti lo. Cu phorhlawtnak a ṭih nun tuknak theih nan duh maw? Phorhlawtnak ṭih a nun tuknak cu ai phorhlawmi khi kai phorhlaw ti an hngal lo. Me a poi tuknak cu si mu. Ai ruam kai mi khi kai ruam kai ti an hngal lo. Ai uah mi khi ani uah an hngal lo cu. Mah cu mah ruang nih uah tuknak si cu. Sualnak dang cu ti thil na fir ahcun ka fir ti nai hngalh cu aw. Mi hmai nai thu thu lawng ka si ko. Mu ningcang loin mi kong na ceh ahcun mi kong ka ceh ti kha nai theih ko cu hnu ahcun nain phorhlawtnak ti a nuntaknak a poi tuknak cu ai phorhlaw mi hi kai phorhlaw ti ai ruah lo. Zei ruangah ka sining pe ka si ko cu ti kai ruah cu. Ka sining te pe kai chim ko cu ka sin tein peng kai hmuh ko cu ti i an i ti sannak le an i uahnak kha an i hmu ko lo mu. Khatalei ka chim cun phorhlawtnak kha mit a caw tawn. Mah ruang hin ti a nung tuk, a nung tuk. Ca tu zan ca zongah hi kong ka chim ah hin a cheu cu mi cu keimah ca so ti phun nin um sual cun a poi taktak mi sim kha. Ah, a dang pa ngai hna seh kei cu ka hau lo tu phun pa na ruah sual bak ahcun kha ti a nung taktak mi si mu kha. A cheu cu kan kan sapa cu thawngtha kan ngeih zongah khin kanmah caah cun a sapa khi midang ca dawh a si ti phun phai khin kan ruah mi a poi taktak mi si. Mah ka phorhlawtnak kan ti mi si. Kei cu ka theih kei cu ka theih pah cang ko hi thawngtha cu. Kei cu ka fiang ko. Kei cu ka pemh cang ko. Hawi dang he an thei la lo, annih tu ngai duh hna seh ti phun phai mu. Voikhat cu tlang ah hin kan unau pa pakhat mu siamang ko a chim tuan te keimah hrimhrim le ka ton ve mi si mu. Thawngtha kan chim ah hin ai tak mu le mi thawngtha nan nan ngeih tak khin nan van ai khan kanmah zong khi kan tha tho ve cu minung minung timi cu le ani ka alu zong a suk tha mu ah su bak a vun te amen a vun te ah mi cu kan unau pa cu thluachuah co tuk e kan vun te kanmah zong kan i nuam tuk ve cu ma kan pumh dia khan bia ka ruah i kha kan naupa ah tuzan cu na sin thawng ta chim nuam tuk e nangmah zong Pathian vial tampi na co rua e mu zeidah thluachuah nei co pe vi si na ka chim ve kho hna maw Pathian nih zeidah thazaang pek ning a si mah tluk nei nai nuamh ve mu thazaang na kan pek tiah khan ka van hal kan van hal e a ti mi cu ah ma kha maw velo si a hmai cem a thu mi tlar ah khin tun koi ka far um le nan chimmi kha amah ca her tuk le a ngai le lo ti ka phan tuk ca amen ka ti nak ka si a pei ko ning kha a amen mi kha amah ca si lo a far nu ka bia tha ding hai si a ser tuk nak khan amen a va ti le amen ca a mu a va cheu rua ka thei lo mu a pei ko ning Lan minung tampi cu mah kan rak si cu mu thong chak le ka nupi nih thei so chat nai ning dun fai mu ka va nih hin thei so chat nai dun fai ma kha phorhlawtnak a langhnak phun khat te cu si the secret the silent killer mu ai thup mi te mi that hmang mi te phorhlawtnak ti nung taktak mi si nan unau va ngai nangmah cha te ngai ko mi khi thong than na va ngeih piak mi khi a zei hmanh santlai lo na va ngeih piak an thei lo na ngeih piak lo an thei lo zeihmanh ai thu lo nangmah ca khan i ngai ko minung pakhat i thleng si ti na duh ahcun nangmah kha i thleng hmasa mah tluk a ṭhami um ti lo mah tluk tette ṭha um ti lo minung tampi cu mi i thleng hna seh ti lo kan duh i kanmah le i thlen hau dingmi kha kan thei lo mu ca tu ni kan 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 hawinu mu Vietnamese nu zong tete khan ko kha ka fale te thlang hna seh ka fale te rem hna seh ti kha he ti pastor chong ka ca ka ca le anu pastor chong nih nangmah tu khan na hlei ro ka ti te kai fian mi cu oh keimah pe kai thlen masa hi keimah pei zumhnak le kar hlan masa a hauh mi ka rak si hi ka fate caah mu zohchuh ta pe ka rak sim sa hi bawipa kai pe te nak pe tam tuk te ka rak thlah dur hi timi kha ai fiang mi te ati te khan ka sunglawi tuk Na vawlei, na pawngkam, na innchungkhar, na Khrihfabu thlen na duh ahcun nangmah ah khan ai thawk hmasa hau. Hi cu ai thawknak ding ahcun keimah tinak kha van thlah hmasa hau, van thlah hmasa hau mu. Kha. Phungthluk bia a ngan 18 a hme 12 van zoh ta usih. Phungthluk-bia 18 a hme 12. Harnak phak hlan ahcun mi cu an lung a puam tawn a ti. Sihmanhsehlaw upatnak phaknak lam cu toidornak a si. Hika zawn ti hin ti Cathiang nih thil pakhat a canmi a hnu le hmai kha an kan chimh i a timi cu harnak kha minung pakhat nih a ton hlan ah ti buaibainak, rawhralnak, vanchiatnak, lohnak hi ti ko seh a ton hlan ah hin mah hlan ah thil pakhat a rak um tawn i a ti. Cu zeidah a rak um tawnmi a si ti si ahcun lungpuamnak mu phorhlawtnak kha si ti. Mirang ca cun ti mu pride comes before the fall an ti mu. Minung pakhat a tlak hlan ah hin ai ti sang hmasa e ti a phun cu mu. Ai ti san rungah khan sang tuk ai chiat rungah khan fak tuk in a tla tawn ve e ti khi phundang zong van chim kho si. Bia kan hal hna lai. Na nunnak ah hin na si a vangh caan le na buaibai tawn caan le na retheih caan hi van dawi na van dawi cun nangmah nai uah caan a rak si ko lo hme maw? Nangmah nangmah nai rik caah rak si ko lo hme maw? Keimah ti lungput na rak i tlaih caah le keimah ti lungput na rak neih caah khan buaibainak tampi chungah na rak phanhnak hi a rak si ko lo hme maw? Cucaah harnak an ton hlan ah hin an lung a puam tawn hmasa ee a ti. Balloon khi balloon kan ti ma balloon khi lai holh ti ha ring ball le ka thei bal bak lo okay Ah, tuzan hi ya nan chuak ko hna ee. Zaangfahnak tein nan zun zeitluk chuah zongah mu hi tluk thawngtha a biapi mi hi nan ngeih dingah kan siaherh tuk hna caah ti. Emergency dah si lo zaangfah tein ti. Van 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 i van i sum ko te no kan duh hna mu. Tuzan cu panga bak nan chuak manh cang. Kha. Balloon khi nan theih ko lai. Ai chem lo ahcun zeitluk na zam zongah a kek lo cu a tlek lo cu. Nain na chem deuh na chem deuh na chem deuh ahcun a hnu ahcun pung ti a puak la le a kek ko lai. Makha lungpuam a that a hmanthlak cu si mu. Keimah tin lungput le nangmah i tisannak nih khan cun nangmah rawhralnak lengmang kha si. Nangmah bawipa nangmah harnak lengmang kha a si timi kha nan sinah van chim ka duhmi cu si mu. Kha cucaah harnak phak hlan ah mi cu an lung an i puam tawn ee ti. Sihmanhsehlaw kan thawngtha mi cu te kan adang te um ve mi cu a dih lo ka tiang khan sihmanhsehlaw upatnak phaknak lam cu toidornak a si a ti. Cucaah hi kan thawngtha um ve mi cu te harnak na ton ruangah cu nih cun na nun an thumh i nai toidor khawh si ahcun cu harnak cu na caah thluachuah a rak si ko. Zeidong ah toidornak hmun na phak tikah cawisannak hmun ah Bawipa nih an hruai ṭhan te lai. An cawisan ṭhan lai. An hlorh ṭhan upatnak hmun ah Bawipa nih an chiah ṭhan lai. Na cheu cu zeitluk in kan tlak zong hin kan tawh zong ah hin kan lung kan i chumh duh bak lo cu. Cu tikah a donghnak a phanmi cu mu thihnak bak khi si ko mu. Cucaah hika David nih cun phorhlawtnak kha ka hlawt cang ee ti mu. Keimah tinak phorhlawtnak timi cu ti mah le mah kha a lai i chiah lengmang ka si mu. Mah le mah a pakhatnak i chiah kha a si. Cucu ka hlawt cang ee ti ka hlawt cang ee ti. A van peh rihmi cu ti Salm 131 mi ke selaw kai ruam kainak kha ka chuah tak cang ee ti mu. Hi kan kan Lai chan tlawmpal te a lih ning ai dang. Mirang ca in ka van lih lai te. Mirang ca timi cu my eyes are not haughty ate. So le my eyes are not lifted up, raised up high ate mu. Ka mit kha ka cawi lo ate. Ka Lai holh cun sulu nei pah lo te ka mit ka cawi ti a chim ding mi si. Khi ta chun ka van ti la mu. Kan mit khi a thu san tuk cu. Kan mit nih khin kan ziaza tampi a langhter cu. Kan lungput tampi a langhter cu. Minung pakhat khin zoh i khi nan ti khi nan nan te nan mit nan thlir ka ti na maw ala ka thei ve lo na mit thlir ka ti na maw mu cunglei van nan zoh i cu hna cu ti bantuk lungput nih mi khi kha cu nih a sawh duh mi na thinlung kha mah nak cu ka thiam dok ko mah nak cu ka hngalh dok ko mah nak cu ka tha dok ko mah nak cu kai dawh dok ko timi lungput in a chuak mi mit kha si cu asa minung pakhat khi na zoh niam mu na mit in mu na zoh niam si ah khan cun makha phorhlawtnak a rami thiamthiam a si. A cheu cu mi khi a sir te zoh mi kan me cu mu. kha a sir te a ngit ze min um ve cu hi hnuai pa zei tak dah a palh lai i a palhnak ka ka sawh piak lai timi zong kha kan um hloi i mah zong kha phorhlawtnak lawng te si na mit hi mu na thinlung a langhtertu bak a si. Ca ka chim duhmi cu ka hin kan lai cu ruam kai na ti a tawi fiannak na va chim ca ti manak cu my eyes are not lifted mu ka mit kha ai phorhlaw ti lo a ruam kai ti lo mu ate. Midang i tahchunh ka hmang ti lo e fawinak cu midang va soi ka hmang ti lo midang nak ka ṭha deuh ti zong in kai ruat ti lo e te. A ngaingai ti ahcun ti David hi i phorhlawt ding ahcun ai khi i phorhlawt ding tampi a nei. Tuak hmanh mu a tuanbia hi zeitluk dah khuaruahhar si. Israel mi nih an ṭih tukmi Goliath hmanh kha anih nih cun chai chai bak in khan a tei ko a tengh ko. Raldohnak zongah a thiammi a si, raldoh a thiammi zong si, mifim a si. Hlaphuah le hei thiam khawh ning, catial nih hei thiam khawh ning, siangpahrang le hei si rih hei. I phorhlawt ti ahcun phorhlawt awk ding khi a va ngei hna. Minung lei ruah ahcun mu. Nan cu vialte cu ka hlawt dih cang, ka kaltak dih cang ee. Zei ngaingai kai phorhlawt ding um lo ee. Keimah kai ti poah ka tlaknak pang si ti kha ai hngalh tuk caah ka ka cu ka kaltak cang ko lai ti kha si. Ka chim cu ka chim duhmi cu mi si. Hi tluk in David hmanh phorhlawt awk ding a va neih hmanh ah ai phorhlawt lo a si ahcun nang le kei hi cu zei hme kan i phorhlawt lai. Zei khi me kan vai uah ding le kan vai ti sang ding um hna. Kan i phorhlawt ding hi um bak lo. Cu tikah a van ti dihmi cu te thil lianngan kha te biapi ah ka ruat ti hna lo a ti. Ka ca i a har tukmi thil kha zei ah ka rel ti hna lo ee a ti mu a sunglawi tuk mu. Kha. A hlan ahcun ti a dirhmun ruangah khan amah nih khan idea tampi a chuahmi um lai, a fimnak a rinnak tampi um lai, ram a hruainak siseh, mu ralkap khi strategy mu ngian mu raldohnak ngian te a chuahnak tampi siseh mah vialte ah khan aman he te a khua ruat lai a lung thei caan um ve lai a stress caan um ve ko lai mu a thaba caan ve um lai i hmuh cim lo te um caan um ve lai amah vialte kha tu cu a a phu lo ti cang a phu lo te thil lian ngan kha chim cu keimah thil lian a chim tu mi te keimah ruahnak leng a simi kha va ruah len kha ka hmang ti lo ti khi si ka ruahnak nih a phak lomi kha he tiah va tuak tan den kha ka huam ti lo e ka ngol cang e ati ka ruat ti hna lo ka ca i a har tukmi thil kha zei ah ka rel ti hna lo biapi ah ka chia ti lo e ati a sunglawi takmi si mah zong hi kan cawn bak hau ve mi si ti unau hna na lungre a thei maw Therphang na um ve maw? Na thinlung a buai maw? Oi tampi cu mikhi kan ruahnak cun a hrampi hi ṭihnak kan nei ruang a si ti kan ruah cu. Hi ṭihnak zong cu ai tel ve ko lai. Nain tuzan biatak chim kan chim ding hna ti lungretheih na hman i na thinlung buaibai na hman ahcun zeidah sualnak a rak i tel ve ti cun phorhlawtnak a rak tel ve ṭhiamṭhiam. Keimah ti lungput a rak tel ding. Bawipa bochan lo lungput te kha rak tel. Zeiruangah a lung a theimi hi an i uah bak ka ti khi cu. Zeiruangah mah le mah an i rinh cu ka ti kho ko lai ka tuah kho ko lai ka tawlrel kho ko lai an ti i nain an duh ning in an tuaktan kho lo an duh ning thil a kal lo tikah an ruah ning in thil a tlam lo tikah khan an si a vang cang an ai a puang cang an lungre thei cang. Zeiruangah keimah ti lungput nih khan dahawh lam a pialpi hna cang cu. Cu lungre lungre a theimi khi ti oi tampi cu phorhlawtnak nih a rak chuahpimi a rak si. Phungthluk bia kan relmi kha khat ko mu harnak ton hlan ah lungpomnak um sa a timi lengmang khi si mu. Nan David nih cun mu oh keimah nih khuaruah le keimah nih tuaktan le keimah nih tawlrel kha cu mu ka taung ka tuah khawhmi cu ka tuah ko lai te na ka tuah khawh limi leng kha cu Bawipa sinah ka chanh cang ti ka chim duhmi si mu keimah nih ka Bawipa kut ah ka chanh cang ti kha a chim duhmi si biapi ah ka chia ti lo ee cucaah hika nun cu awk taktak mi thil pakhat cu te na nunnak ah te thil pakhat na theih lo ahcun ka thei lo ti zong kha i win khan ko it's okay. Zeizong vialte na theih hau lo. Thil pakhat na tuah khawh lo ahcun ka tuah kho lo ti zong kha i win khan ding si ko. Oi tampi kan sivah na theih duh maw? Kan theih lomi zong ai theihter ngai kan i umter. Kan thiam lomi zong ai thiamter ngai kan umter tikah kan ti khawh leng thil si tikah khin kan caah buaibainak a rak si lengmang mu. Kha. A cheu cu mu mi nih azin an ruah tikah a kan ruah tikah biapi tuk kan chia cu. A ka thei kei cu zem a ka thei lo ti a ka ruah lai ti kan phang mu. A thiam ti kan ruah ti kan phang i mi hmai cun a si kho ngai kan umter. Makha a poi tuk mi si. Voikhat cu te tlang ah ka nunau pa pakhat rawl ul a dih cang sampiu ei cong a dih cang i hika nun cawn dingah caan zeimawzat khat a tang i cu ahcun rian tete kha kan i phaw tawn mu. Le voikhat cu atu rawl einak khan khi fellowship hall kha kan a tuang le maw si a van bang si kan rak remh kan rak remh i mah tikah khan a vam le a tung ai tonnak te khi nan theih ko lai khi. Mah te khi a caan caan ahcun a pit thlu lo hei ti ko su mu. Cucaah khan si te kha kan thuh tawn. Si te si lo mah cu caulking an ti le te silicone mah kha ve khi cu silicone lai ho dah si ka ti le silicone kha ka rak thei lo, caulking lawng ka rak thei le caulking ka mi si kha zei si ka rak thei le silicone an ti lawng silicone tiah an chim nik le sui le chon an rak ti mu. Le sui le chon silo mu, silicone a si silicone la ka chin mah silicone kan thei ko lai. Nan kitchen zong ah ti sink zong ah khin ti kha a zuh lo ning caah khan silicone te kha an nalh tawn. Ni ni khawtnak zongah khin bathtub zongah khan silicone cu an nalh tawn i hi kan pa inn a remh mi nan sia cun thei ko lai mu. Kan nu te cu a thei nan nan thei lo kho men le mah silicone te kha a fawi te te khan a tuah ning cang te um a fawi te khan a tuah cang te um kha na thiam maw kan ti le hina cu ya kan thiam la lo ai te hina cu ya kan thiam la hina cham cu mu cawn zong hau lo mi pa timi cu ho na thiam lai lo ti khan a vin ti le oh ka cun a thiam ko rua kan hei rel ve cu a tin khan na thiam tok mu kan ti a ka thiam ko a vin ti okay kan vin ti le cu ti cu hika inn vialte hi ti tin na kan thuh piak le makha mah te lo tu ni cu kan rian te ko lai har lai lo ka ti le okay a ti le ma khan ka thiam ko ti lo khan kan hei zum ve i kan hei tuan ter i na tin kan van zoh tikah cun a silicone kha chah taktak kan khan a chiah le a poi na cu makha silicone khi van chiah van si van ka ah khan zei tuah hau ti cun van hnuai ta hau cu van hnuai ta lo cun a ceiling kha mu khi ai sak ning kha a fek lo khi a tlong cawh dingmi khi si. Tik ani kha maka a rak tuah ti lo a si bi lo a ka le hei ti ko si mu a thu le chah taktak in cun pakhat man hman ok tha ti lo. Rian pakhat kha rian pahnih ai cang cang cu kan caah mu thilri zong kha a heu cang cu ah mi cu a si tung lo kan ti tikah tin pe kan tuah peng ko cu hei ti caw. Kanmah ca retheihnak zong cu mu rian kha double bak lai tuah cang le brother Moses he kan he te kan van than mu. Amah ningzahnak si kanmah retheihnak si phorhlawtnak hi a miak bak lo. Mah zawn te ah ka thiam lo van ka chim ta u cu le a thiam ko zong ah khan oh zeitin nan duh ning si zeitin nan duh ning si ka thiam ko na tin nan duh ning ti em maw ti te kha van chim selaw a dih ko cu a har lo cu minute pakhat te ma kan rak na te te na tuah la ti ka le a dih la khan a tuah la le dawh tuk in khan tha tuah ko la ka thiam ko ka hngalh ko ka theih ko ti tikah cun a hnu ah cun midang ca retheihnak tu a rak si mu kha. Cucaah nin caan ah te kan David tu nih cun mu ka theih lomi kha kai theih ti lai lo ka theih lomi kha ka theih bantuk kai um ti lo ti ka si ka helh mi kha helh len kai zom ti lo e ka ti khawh tawk cok tuah lai ka ti khawh lomi cu Bawipa kut chung ka chanh lai ti a biapi tuk mi si. Na nunnak ah na tuah khawh lomi kha Bawipa sinah rak ratpi cang. Na tawlrel khawh lomi Bawipa sinah ratpi cang. Na fa na cawnpiak khawh lomi kha Bawipa sinah ratpi cang. Na va na thlen khawh lomi kha Bawipa sinah thlacamnak in ratpi cang. Na nupi na zawnruah tukmi kha Bawipa sinah fapi khupbil a ca thlacam ve cang. Nangmah nih tuah kho ti lo he. Ka ti khawh ko ka tuah kho na timi kha na ti kho ti lo hi. Ka ti khawh ko nai tlaih chung paoh cu nangmah ningzahnak si lai. Na retheihnak le midang harnak ca si lai. Mi tangdor cu an si. Nun cawn a duhmi an si. Nun, nun, nun cawn, nun chimh khawhmi khi an si. Atu company rian ka rak ṭuannak ah hin te minung hi an hire an rak hire ngai hna mu. College a chuak kami te hi an rak hire tawn hna i i voikhat cu ka rak kai ve i man khan khi hiring season ti kan ve mu. College i siang an van dih lai hrawng ah khin hiring caan ti khi rak um i mah khan kan company caah khan kan company aiawh ah khan kan company min langhternak ding caah khan kai zong kha ka rak tel ve i mah khan kan manager kha bia ka ruah i hi bantuk ah hin zeidah na kawl cemmi si mu, minung pakhat ka hire hna la mu, employee ca kai lak hna lai ne ti hin zeidah na kawl cemmi a si tiah ka ti a timi cu the biggest trait is that they're teachable ate mu. They're teachable. Teachable timi cu te khi nun chim khawh a simi ka zoh cem e ate. A ruang cu ate rian a sokmi ah hin tampi cu an level he a khat pah dih ko te. College a dihmi khi te ca a thiam dawhmi le a thiam dawhmi cu an kula tin khan zapi zaran cu te khi an i an i an i tluk ko te. Pakhat khi a va thiam hlei tuk nak um lo le a thiam hlei nak um lo te. Le cu cu a hmaan ngai cu siang kan cawnmi khi unau hna biatak tein cun college kan kaimi khi zakhat ah 10% maw 20% lawng hi ka rian ah hin kan hman taktak. A dang vialte cu a rian ah hin va cawn dih khi va si. Le siang kan kaimi khi cu mu khi nun cawntu khi va si. A ca a ca kan hmanmi khi a tlawm te lawng a rak si mu. Cucaah khan a biapi tukmi cu company an kawlmi hi te zeitluk dah a thiam, zeitluk dah a fit tinak hmanh in khan mu zeitluk dah nun chimh khawh a si timi hi a rak si tawn. Hi kan sushi dawr ngim cun nan theih ko lai. Nanmah zong sushi an bawmtu hna kha mu zeitluk a thiam zong ah khan ai uah tuk ahcun an sin he tun huam peng la lo cu. Nan zeitluk minung pakhat a thiam lo hmanh ah khan nun cawn a duh i chimhhrin a duh i ṭhancho a duh ah khan cun anmah tu hmanh kan lak deuh lai. Ka chim duhmi cu minung hmanh ah khan mu a thinlung ai thupmi ai tangdor i nun cawn a duhmi cu zeitluk dah kan va duh a va si ko ahcun Pathian chinchin nih cun zeitluk dah ai tangdormi hi a cawisan hna. Cucaah a biapi tukmi cu nun chimh khawhmi lungput ngeih kha a si. Cu nun chim khawhnak lungput na ngeih hnga ding ahcun Bawipa nangmah na hngalh bik ko. Nangmah na theih bik ko. Nang cu Pathian na si, kei cu ka si lo. A biapi tuk. Nang cu Pathian na si, zeizong te hngaltu, zeizong vialte cungah nawl ngeitu na si. Kei cu sermi men ka si. Cun nangmah nih fim rak ka chimh, lam ka hruai, nun rak ka cawnpiak. Cu lungput kha Bawipa nih cun a duh tukmi cu si mu kha. Cu lungput cu Bawipa nih a duhmi lawng si loin cu lungput nih a chuahpimi cu atu kha kan tuni ka thawngtha kha si mu lungdaihnak taktak a chuahpi lai. Pathian bochan na thiam i Pathian cung i hngatchan na thiam ahcun na na thin a dai cang lai. Zeiruangah nangmah kut leng i ummi kha nai buaipi ti lai lo. Nangmah na tawlrel khawh Bawipa nih tau an lak ko ti na hngalh cang ahcun dai ti na hngalh kho cang lai mu. Cu ruangah a hme pahnih van kal cang usih. Samzal 31 a hme pak Samzal 31 a hme pahnih ka hna a ngam i ate kha ka lung a dai ko. A phi chuak cu mah kha si ko. Ngakchia cu a nu tang ah dai tin a ih bantukin ka lung cu ka chungah dai tein um ko ee ti mu. David cu amah le mah i rinh kha a van kal tak in Bawipa rinhchan Bawipa hngatchan hmun ah a van phak tikah cun lungdaihnak taktak a hmuh cang. Lungdai tein kum a ti mu. Mirang ca cun ti I um, I I quiet myself a ti mu. Keimah le keimah kha ka lung kai daih te zong khan leh khawh a si. Mu. Lungdaihnak hmuhnak lam pakhat cu ti tin si. Bawipa hi ahodah a si ti hngalh kha si mu. Atu ka van chim tuk khan mu. Velo va ka ta hmanh si. Psalm 46 hi kan hmun dang te ah a van chimmi te van pehtlaih ka duhmi te um. Hi hla ka sak lengmang mi te khan theih lai. Rili ha aa hukin ṭotho hmanh seh timi te kha mu. Mah hla te kha hika hin an lakmi si Psalm 46 a hme pahra kha van ka ta hmanh u. Kan lai an leh ding tlawmpal dai dang na tin ka van rel ko lai. Raldohnak kha ngol u a ti hna. Cun keimah cu Bawipa ka si hi hngal tuah u. Miphun vialte a uktu cu ka si vawlei pumpi ah a ngan bikmi cu keimah ka si a ti kha. Mirang ta cun tinte be still and know that I am the Lord. Mu? Ka Bawipa na si ka hngal. Lungdai tin um law na Bawipa ka si ka hngal ko. Na Bawipa ka si. Miphun vialte uktu cu keimah ka si ka hngal law lungdai tin um ko te Bawipa nih hin hi ka han a rak chimhmi kha Salm caṭialtu nih cuka a rak ṭial ve mu. Ca na thinlung na daihter tikah Na thinlung daihter ka ti tikah mu Pathian sinah na dinh tikah na thinlung cu na daihter lai mu. Hi ka hin Mirang ca in ka van lak rih ko lai cu kan Lai ca lih ning ai van i dang deuh ca ti hi Salm catial tu a tial ning ti kha thuk deuh in ti a thlum umnak kha nan ti khawh ding ca khan mu Mirang ca lengmang ka van lehnak kha si ka thei thiam ko lo. Kan Lai ca kan ti a sullam tu kha a va leh ti a palh lo kan Lai ca a palh lo ten khan a sullam deuh in khan a va lehnak te khan a tial ning te khan kan van hngalh thiam ahcun kan caah khin thuk deuh in hngalhfiannak kan hmuh lai caah ti. A hme pahnih ah hin Mirang ca nih a van tialmi pakhat te um rihmi cu ti a timi cu like a weaned child a ti mu, like a weaned child a ti. Kan Lai ca nih khan cun ngakchia cu a nu a ṭang a ṭang a dai tein a ih ti khan a tawifiannak a leh mu. Nain wean timi biafang he biapi ngai. Wean timi cu kan Lai holh in cun hnuk hnuk thlei an ti maw? Khi ngakchia te khi bawhte kha a van chuah ka khan cun a nu hnuk kha din cu mu. Nain a cu za cang, a puitling cang ti ah khan cun ti kan tuah, a nu hnuk kha pek ti loin rawl hak pek kha kan cawnter cang. Rawl hak ei kha kan cawnter cang. Nain mi khi nau nem cun theih ko lai. Mah kha a nu hnuk kha nan dinter lo ah zeidah a cang tawn? Ai nuam ma? Ai lawm ma? Lawm hlah. Zeidah cuah zeidah tuah nu a nu hnuk kha a bat lengmang te nan pek tu zeidah cuah eh tiah a vui cang, a au cang, a tap cang, a si a vang cang. Oi tampi cu mi hi kan rak si tawn ve. Pathian nih kan nunnak ah thil pakhat a van lak i ti thil pakhat na nunnak ah an van in thawnpiak, na rian zong kha an van chuhpiak, na ngandamnak zong an van lakpiak, na hmai hmailei nai ruahchanmi zong kha pakhat hnu pakhat in an chuh an lakpiak tikah zei ruangah Bawipa kan ti he te kan vui tawn si ko lo maw? Hnuk thlei rih lomi ngakchia bantuk kan rak si. Hnangam kan rak thiam lo. Na din una na ngakchia kha mu a nu hnuk dinter kan set lomi kha zei ruang dah si? Kan fate kha ṭhangcho seh ti kan duh caah si ko lo maw? Kan fate kha khi puitling deuh seh mu khi ṭhawng deuh seh, ṭhang deuh seh ti kan duh ruangah khan thil ṭha pek kan duh deuh ruangah kan tuahmi kha si lo maw? Cu bantuk oi tampi ti Bawipa nih nunnak ah harnak a tlunter maw? Harnak hmun an hruai maw? Na duhmi thil an lakpiak maw? Na duh lomi thil an pek caan ah khin nangmah ṭhatnak ca si ti kha philh hlah. Cu a hngal khomi cu Bawipa nih zei bantuk thil an pek zongah khan lunglawm tein hnangam tein um kho cang. Lungdai tein um kho cang. Mu maka a hmanthlak cu si a biapi tuk mah te kha mu. Hnuk thlehmi ngakchia ti kha va si. Hnuk thlehmi ngakchia bantukin ka nu ṭang cungah dai te ka hngilh cang ko e te. Zei a ka pek poah, mutha a ka pek zongah, changreu a ka pek zongah, buh a ka pek zongah ka ca a ṭha, ka pakhimnak caah si ti, ka zai ti lo, ka ṭap ti lo, ka buai ti lo ti ka chim duhmi si mu. David nih a chim duhmi ti Pathian nih a ka pekmi laksawng nak hmanh in amah Pathian cungah hin kai lawm deuh cang ee ti kha si. Ka Pathian cungah kai din cang ee. Zei thil paoh tlung hmanh seh Bawipa cung kai lawm cang ti kha a hmanthlak cu si mu. Cu tikah mu Pathian nai bochan ko i mu nangmah duhnak lawng te nangmah tin um seh tin kal seh ti nangmah saduhthahnak lawng te kha sin Bawipa duhnak tu kha na ron ruah khawh deuh i Bawipa duhnak kha na hngal thiam lo zongah Bawipa nih a hngalh ko timi biatak ah khan nai dinh khawh tikah cu hna na lung a dai cang lai. Na sivang ti lai lo, nai puang ti lai lo, na stress ti lai lo, na depress ti lai lo, na lung thei ti lai lo. Pathian chungah khan dinhnak na hmu kho lai timi tu caan caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Na thlacam zong kha Bawipa nih an leh colh lo zongah a ka leh te ko lai tiah lunglawm tein um kho lai. Na duh ning an leh lo zongah a ṭha bik in a ka leh ko ti kha amen na ti khawh cang lai. A sunglawi tuk cu cu nun cu. Bawipa nih mu na tonmi kha an sin piak lo zongah ka ca an ṭha dih na ti khawh lai. Ka ca an ṭha dih ko. It is well with my soul. Ka thlarau ca a ṭha tuk. Ka thlarau ca a ṭha ko timi hla kha lunglawm tein na sak khawh lai. Bawipa nih na duhmi an khan piak lo zongah amah nih a ka umpi ko ti na hngalh ah khan cu ahcun na ca cu an za ko lai. Cun Paul zong ti kha mu tampi ei ka nih a siseh, ei ding ka neih lo a siseh, hruk ding ka neih a siseh, hruk ding ka neih lo a siseh, tam ka neih caan tlung ka neih cangah a zei ka pe lungsi ka thiam cang ee ti. Zeidong ah ṭhawnnak ka petu Khrih thawng cun zeizong vialte ka tuah khawh ko ti ka hngalh te. Lungsi ka thiam cang, lungnangam ka thiam cang ti. Voikhat cu kan naunu pakhat ka han a rak ra ve le ani a lamang mi si mu. A hlan ah hin le nai ti zong rak ra ko. Natin kan hnu nai deuh kan hnu deuh a rak lio hin bia a rak ka ruah i ah sia bia kan ruah ta kho maw ka ti o van ka ruah ta ko ka van ti. A ka timi cu Mirang holh is something wrong with me a ka ti. Ah, zeitak hi ka, ka, ka bau mi maw ka nun hi mu a hmaan lomi um sual maw ruah hal kan duh ta ko ka ti zeitin ka ti le a timi cu a hlan ah hin te kei hi khi miteima ka si te thil pakhat khi kai seh chihmi cu a dongh tiang ka hluh chuah hlan tiang khi he te a tang i ai zuammi ka si te. Cu ve bantukin ka duh ning in khan cucaah oi tampi cu ti ka hlawhtling te nain ka oi a caan caan ah ka hlawhtlin lo caan ah khin ka celh bak lo te mu. Tahchunhnak ah siang hna ka van sok te mu siang hna ka sok i ca kai zong kai zuam i siang ka van sok ka duhmi siang nih an ka cohlan lo khan ka celh bak lo te ka ngaihchia tuk i mu ka khaan hmanh ka chuak duh ti lo te puan bulu bang kai khuh le raw ei zong ka duh ti lo te kai zuam bak mi cu ka ti mu ka ti khawh lai ka ti caah khan ka ti bak i oi tampi cu ka hmuh e te nain ka hmuh lo tikah khan ka celh bak lo e te ma kha ka rak si e te hlan ah cun nain hika tlang ka van ra deuh i cun a nunnak a a tonmi te thil dang te um ka chim a rau tuk lai te mah ka nun kha a vun ka fimter i te o minung he o ka chim ko le mu zeidah cang ti cun a hawinu pakhat kha a daw tukmi anih nih a hawinu pakhat ruah lo pin a thi i a hawinu zong kha amah bantuk ai teima tukmi a fim tukmi a fel tukmi siang lei zongah siseh Khrihfabu lei zongah innchungkhar lei zongah rak i bochan tukmi a si natein chikkhat te a thih tikah amah cu kha khamkhula cu a ngaihchia a ngaihchia a lung a van pemhmi cu mi si ya thideng man kan tuanmi le thideng man kan i kan i kan i hmuitinh mi hi kan thih hnu cun zei ngai ngai si tung lo mu minthatnak kan ti vialte minthatnak vialte kan ti rumnak vialte zei ngai ngai si tung lo nunnak timi hi kanmah kut chung Bawipa kut chung pem ko hi he te har tuk le kan i zuammi le kan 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 duh ning thil kha lo tikah kan vuivai mi kan innpuan mi hi zeidah a sullam si Bawipa nih kan nunnak hi amah nih a tlai ko lo maw timi kha ruahnak kha ka van ruat te mu cun tlang a ra hmun dang a thla a cam cun Pathian nih a van nih a van nih te khan te an hnu ahcun te ruah lo pin harnak a ton zong ah khan ke chia ti lo te ka duhmi thil pakhat kha ka kai tinh i ka ngah lo zong ah khan it's okay ka ti cang te le ka hawi te an ka zoh le are you okay an ka ti lengmang te you're not the same an ka ti te mu a hlan lo lo e na depressed mo an ka ti lengmang te oi dang cun khi zei poah khan mu khi na tha chuah cu na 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 khi ni motion a lang te atu cu ni motion a lang ti lo le is something wrong an ka ti te mah ruang khan kan halnak cu is something wrong with me a ka ti ah ka van ti khan bia tam deuh ka van hal bia ka van ka van te khan ka van ti mi cu nothing is wrong with you ka ti actually something is very right with you ka ti na nunnak khan a hmaan tukmi um ka ti cu ti khan na duh maw Philippi dal li caang ruknak kha na nunnak ah a tling cang ee ka ti kha van kha ta si Philippi dal li caang ruknak cu mu Kha zei thil kong hmanh ah lung a thei um hlah u a ti. Thla nan camnak ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawmhnak tein hal u. A hme pasarih. Cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun Khrih Jesuh chungah nan lungthin le nan ruahnak cu him tein a chiah lai. A ti mu. A hme pasarih te kha ka van lak duhmi cu si mu. Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun Khrih Jesuh nan lungthin le nan ruahnak cu him tein a chiah lai. A ti. A khuaruahhar tuk amah zong kha. Hi daihnak khuadak ka neih te. Hi na ngamnak khuan a ra ka thei lo ee. Nain zei thil ka ton hmanh in Bawipa nih hin town a lak ko lai ti ka hngalh cang hna ahcun ka buai ti lo te. Ka vuivai ti lo, ka sivang ti lo i. Ka hawile te nih zeidak na hmaan lo an ka ti a ti. Kei nih cun na hmaan tuk ee ka ti. Mi Bawipa nih pei tin nung seh ti an duh cu. Zei kong hmanh ah lungre thei um ding Bawipa nih an sian tung lo. Cucaah ka ka hmaan lo ti hlah. Bawipa cu ai lawm. Bawipa daihnak na thinlung um ka ti le mah hnu cun amah zong tampi duhsah te duhsah te ti a kar hlang a ṭhangcho kha cucaah ngakchia hnuk thlei hmanthlak cu makha si mu Bawipa nih a hngalh ko Bawipa nih a theih ko keimah nih zeihmanh hngal hlah ning law Bawipa nih a hngalh dih ko keimah nih zeihmanh thiam hlah ning law Bawipa nih a tuah khawh ko keimah nih zeihmanh ngei hlah ning law Bawipa nih cun zeizong vialte a ngeih dih ko ti biatak ah i dinh kha a si. Cu tikah a donghnak tiah Salm 131 a donghnak te van kir ṭhan u law. A hme pathum a ti te. Israel a ti. Atu in zungzal tiang Bawipa cu i bochan ko. Tuan cu Bawipa hei bia ruah cu mu. Atu cu Pathian min hei bia ruah cang hna. Atu cu Pathian sin a hmuhmi kha midang kha hrawmh a duh ve cang hna. Midang kha thazaang pek a duh ve cang hna i kha Israel mi hna nanmah fimnak a din ti hlah u. Nanmah ṭhawnnak a din ti hlah u. Nan i dawhnak nan ti khawhnak kha keimah tinak kha i bochan ti hlah u. Bawipa tu kha i bochan ko law. Mah hi kan rian nganpi cu si ko. Bawipa tu kha zoh ko u. Cucu nun sullam a si tiah kha hin David a donghnak tiah ti midang thazaang petu ai cang. Pathian sin thazaang a van hmuh hnu ah khan amah lila kha midang thazaang petu ah ai cang cang. Ca atu in ate zungzal tiang atu lawng ti lo a zungzal tiang ti Bawipa bochan hi mu voikhat lawng si lo hi Bawipa bochan hi ni fatin te kan tuah hau. Nikhat hnu nikhat, thlakhat hnu thlakhat, kumkhat hnu kumkhat zungzal tiang Bawipa ai bochan ding kan si. Cutikah nin caan ah na thinlung ah hin daihnak taktak hmuh na duh maw? Hnangamnak hmuh na duh maw? Na duh ahcun pakhatnak ah phorhlawtnak kha hlaw cang. Phorhlawtnak kha hlaw cang. A phinak ah Pathian i bochan, i bochan. Amah nih a hngalh ti ko, amah nih ṭawan khawh ko ti kha hngal law. Cutikah minung ruahnak nih lonhmi daihnak kha na thinlung Bawipa nih a khahter ve lai. Kan chim kan rel khomi kan dihlak te caah Bawipa nih a thar thluachuah kan pe piak ko seh. Bawipa thlacamnak ca kan khan hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tling cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak himin nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Suahforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Amen. Sehlaw thlacamnak.